Learning Khmer. Lesson topic, Kitchen storage. ប្រអប់ផ្ទុកអាហារ A food storage container. ប្រអប់អាហារថ្ងៃត្រង់ A lunchbox. ថង់ផ្ទុកអាហារ A food storage bag. ថង់បង្កក A freezer bag. ផ្លាស្ទិករុំអាហារ Plastic wrap. ក្រដាសអាលុយមីញ៉ូម Aluminum foil. បន្ទប់ផ្ទុកអាហារ A pantry. ទូផ្ទះបាយ A kitchen cabinet. ថតផ្ទះបាយ A kitchen drawer. ធ្នើផ្ទះបាយ A kitchen shelf. ធ្នើគ្រឿងទេស A spice rack. ឃ្លីបថង់ A bag clip. សាប៊ូលាងចាន Dish soap. សារធាតុล้างម៉ាស៊ីនចាន Dishwasher detergent. ម៉ាស៊ីនលាងចាន A dishwasher. អេប៉ុងលាងចាន A dish sponge. ជក់លាងចាន A dish brush. ជក់ដុស A scrub brush. បន្ទះដុស A scouring pad. ធ្នើសម្ងួតចាន A dish rack. លិចផ្ទះបាយ A kitchen sink. តម្រងលិច A sink strainer. កន្សែងក្រដាស A paper towel. ក្រណាត់សម្អាត A cleaning cloth. ក្រដាសសើមសម្អាត Cleaning wipes. ស្ព្រីសម្អាត Cleaning spray. ដបស្ព្រាយ A spray bottle. ស្រោមដៃកៅស៊ូ Rubber gloves. ធុងសំរាម A trash can. ថង់សំរាម A trash bag. ធុងកែច្នៃ A recycling bin. ធុងកំប៉ុស្ត A compost bin. អំបោស A broom.
ប៉ែសំរាម A dustpan. ក្រណាត់ជូតអែប A floor cloth. ថង់ផ្ទុកអាហារ ប្រអប់ផ្ទុកអាហារ ស្ព្រីសម្អាត Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.